Dai ni anhte a prat ni hta akajawng sha byin wa ai lam ni gaw, anhte jum tek chye na lu ai hta lai jan ai, i, anhte chye na sawn htang lu ai hta lai jan ai myit byin ni rai nga ai. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Chyeju hte hpring ai manap hta, Karai Kasang anhte hpe hpa n jaw da ai, Karai Kasang anhte hpe hpa n jaw da ai, ngu ai Karai Kasang mungga ga baw hte anhte rau jawm n-gun jawm la ga. Tsawra ai nu wa ni, Chyum laika hta Karai Kasang gaw shi hpan da ai lam ni mahkra hpe bai nhtang yu nna, nachying kaja ai lam shi tsun ai. Nachying kaja ai ngu ai gaw, shadawn jit na langai du hkra, mai kaja nga ai lam rai nga ai. Rai tim, anhte hkum anhte lam shagu hta hpring zup sai zawn, hpring zup ai masha zawn, dai ni anhte hkam la hkam sha nna, anhte asak hkrung chye nga ga ai hpe anhte myit dum ai, mu mada lu nga ga ai. Dai ni anhte Jun shata 11 ya shani hta, India kaw na England mungdan de pru sa wa ai nbungli akajawng sha i, myi hprap myi laman hta kapaw ayai mat ai majaw, masha 2500 jan daram si mat ai. Ndai lam ni byin wa na matu shanhte tau chye da lam mung n rai nga ai. Myen mung e March shata 28 hta nlang nawn kaba nawn ai majaw, masha 5456 si nna, 538 dai ni du hkra n mu tam ai. Bai nna, mun 2404 gaw, hkala nba kaba hkrum sha ai, i, dum nta ni law law hten run hten za mat ai lam hpe anhte mu mada lu ai. Ndai lam lahkawng hpe anhte ga shadawn yu ai shaloi, dai ni anhte kadai mung n myit mada da ai, anhte n sawn htang da ai lam ni, akajawng sha byin wa ai lam hpe mu mada lu ai. Anhte a prat hta myi grip myi laman sha galai shai mat wa chye lam hpe ndai myit byin lahkawng gaw htawng madun nga ai hku re. Dai ni anhte a prat ni hta akajawng sha byin wa ai lam ni gaw, anhte jum tek chye na lu ai hta lai jan ai, i, anhte chye na sawn htang lu ai hta lai jan ai myit byin ni rai nga ai. Dai majaw anhte hpe Karai Kasang hpa n jaw da a ta ngu tsun ga nga yang, htai ga nga yang, Karai Kasang gaw anhte hta hpa byin wa na hpe tau chye lu ai nyan n jaw da ai, atsam n jaw da ai ngu hpe kadun ai hku na mahtai jaw mayu ai hku re. Ndai gaw, shinggyim masha ni gaw n hpring tsup ai, shinggyim a machye machyang, shinggyim a asak hkrung lam, shinggyim masha ni sawn htang da lam ni mahkra gaw n hpring tsup ai, ngu ai lam a lachyum a kumla rai nga ai. Dai majaw, Ga Shagawp laika, daw kaba 27 daw kaji 1 kaw na 2 hta mung, ga shagawp sara wa gaw anhte hpe ning ngu nna shadum da ai. Lani mi hta sha hpa byin na ra ai, n chye lu ai majaw, hpawt ni hpe hpa nna hkum gunrawng e. Tinang nang tinang hkum hpe n shakawng ai sha, kaga wa she shakawn u ga, tinang n-gup hte n rai, jatsam wa she nang hpe shakawn u ta? Dai ni ndai mungga hta anhte hpe ga shagawp sara gaw, aja awa anhte hpe shadum da nga ai. Ndai mungga hta yu shaloi, nambat langai, hpa byin wa na hpe anhte tau hkrau n chye lu ai. Nambat lahkawng, hpawt ni na hpe hpa nna n mai gumrawng ai, hpawt ni na hpe kam nna i, hpawt ni na masing hpe kam nna, anhte gumrawng gumtawng n mai re ai lam hpe tsun ai. Masum hta gaw, shagrit shingnyem let anhte asak hkrung hkawm sa ra ai lam hpe ndai mungga hta anhte sharin hkam la lu ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte a prat hta, anhte aja gumhpraw lu su ai hta myit gumrawng chye ga ai. Kashu kasha law ai hta myit gumrawng chye ga ai. Myit su ai kanu kawa lu ai hta myit gumrawng chye ga ai. Myit su ai kashu kasha lu ai hta anhte myit gumrawng chye ga ai. Jinghku jingyu law law lu ai hta anhte myit gumrawng chye ga ai. Hpaji chye ai hta anhte myit gumrawng chye ga ai. Gawng shingyan tsawm htap ai lam hta anhte gumrawng gumtawng rai chye ga ai. Dum nta kaja lu ai hta anhte gumrawng gumtawng rai chye ga ai. Hkam kaja ai hta anhte myit gumrawng chye ga ai. Kanu kawa ahkum ara re ai hta anhte gumrawng gumtawng rai chye ga ai. Bungli kaja lu ai majaw, myit gumrawng gumtawng anhte byin chye ga ai. Madu jan kaja, madu wa kaja lu ai hta, anhte a myit ni gumrawng gumtawng rai chye ga ai. Arawng kaja lu ai hta, myit gumrawng chye ga ai. Masing kaja gran da sai nga majaw, anhte gumrawng gumtawng rai chye ga ai hku re. Rai timung, anhte a gumrawng gumtawng lam ni gaw, nbung e shapoi kau ai mahkaw zawn, mi grip mi laman hkoi mat chye ai hpe, anhte dum shai ra nga ga ai hku re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte a prat hta hpa byin wa na hpe tau chye lu ai nyan, Karai Kasang anhte hpe n jaw da ai hpe chye na myit hkawn let, gumrawng gumtawng n rai, tsang madang garang ginhka ai lam n nga ai sha, tinang a myit hpe shagrit shingem ai myit masat lai kyang hte shada kanawn mazum let anhte hkawm sa ra nga ga ai hku re. Dai majaw, dai ni, Karai Kasang anhte hpe hpa n jaw da ta ngu tsun yang, Karai Kasang gaw anhte hpe e, anhte a prat hta hpa byin wa na hpe tau chye lu ai nyan, atsam marai hpaji n jaw da ai, ngu nna anhte mahtai lu la ga ai hku re. Dai majaw, ndai mungga madat hkam la nga ai ni yawng mung, Karai Kasang gaw anhte hpe hpa byin wa na tau chye lu ai nyan atsam n jaw da ai hpe chye na myit hkawn let, grai wa gumrawng tawng n re ai sha, shagrit shingyen let, asak hkrung hkawm sa ga, ngu nna, ndai ram mung mi hte n-gun jaw dat ai lam re, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.